Guido, io soprattutto quindi se vuoi, Facciamo il 9 per vedere le partite dell'11. Meno male che non ti piace, se non ti piace guidare. Solo col piacere di movimento. Io se voglio fare. Anche noi? Perché sbaglia. Devi chiudere questo, da lato lato. È un anno che te lo dico. Chiaro? Ma la gente c'è un po' di tutto, non Maglietta rosa. Siamo andati nel ristorante. Abbiamo le scarpe uguali. Esatto. Siamo andati, ci ha detto, e siamo andati in bagno, abbiamo visto un lavandino rosso e uno verde, era bellissimo. Sì, bellissimo. Ho detto io. Fermala, basta, fermalo! Giorgio, più stretto, in mezzo al campo, Giorgio! Forza! In mezzo, sali Pietro, sali Pietro. 1, 2, 1. 2, 2, quello là. Sali Pietro. Resta individuale! Facciamo quello che cambiamo il portiere! Vicky, cambio! Sai che mi ha detto subito di sì. Dai, dai, dai! Ma me l'ero immaginata questo finale, non so perché. Grande Pier! Super match. Bravo! casa. Domenica prossima. Non ci sei? Spagna, Malaga. Ah, Malaga, tutti e due? Peccato. La domenica della finale. La finale. Domenica, poi l'altra.